Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ awˬ yanˇ daꞈ jaˇ ve, awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ awˬ naˍ riˍ k'awꞈ g'a ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh, awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ, ha pa hiˉ maˬ gaˬ ve yoˬ le. Ha pa hiˉ maˬ 23 nyi gaˬ ve yoˬ le. Ha pa suhˉ 23 nyi gaˬ ve yoˬ le. Awˬ nyi, yaꞈ nyi hk'e le awˬ nyi daꞈ ve maˇ cawˬ le. Awˬ nyi daꞈ jaˇ le, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ nyi maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, Liꞈ hpu chi htaꞈ yaˇ miˇ nyi ma awˬ hk'aw lo biˆ laˇ ve yoˬ le. Yawˇ biˆ laˇ ve htaꞈ pa taw laꞈ haˉ hui g'aw leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ aˉ suhˉ htaˇ video maˇ g'a te ve laiˉ nyi gaˬ, laiˉ shiˉ kaꞈ gaˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o le, ngaˬ ve chehˇ kuiˬ hawˇ yehˬ nuˇ teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ chehˇ kuiˬ hawˇ htaꞈ hpaˆ baˬ ve htaꞈ pa taw ngaˬ te maˇ g'a ve yoˬ le. Ngaˬ oˇ awˬ te caˇ yehˬ yaꞈ k'aw paˇ awˬ zuhꞈ ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ te chehˇ leh ngaˬ te maˇ g'a ve teˇ ceuˬ yoˬ le. Chi hk'e te leh ngaˬ chi teˇ hkui k'awꞈ taˍ leh te k'ai chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ htaꞈ Awˬ ha hpu biˆ laˇ ve k'o, ngaˬ chi aˬ ma te chehˇ kaꞈ haˆ te ve yoˬ le. Maˇ jehˇ chehˇ mehˍ le. Liꞈ hkawˇ bvuhˬ ve kaꞈ oˇ hk'e yoˬ le. Taˇ hkiˇ kaꞈ taˇ hkiˇ ngaˬ hk'aw nyi ma awˬ hk'aw lo biˆ laˇ k'o haˆ bvuhꞈ ve yoˬ mehˍ le. Liꞈ hkawˇ bvuhꞈ ve kaꞈ, Liꞈ hpu kaꞈ chi hk'e yoˬ le. Awˬ ha hpu hpeuꞈ maˇ laˇ ve k'o, yawˇ chi hk'e te nyi ma hk'aw biˆ laˇ k'o, haˆ ca leh haˆ g'aw leh te ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hk'a dehꞈ g'aw jawˬ a ve maˇ heˆ htaꞈ pa taw, hk'a dehꞈ g'aw maˇ g'a. Awˬ kaˍ liˇ k'o mehˆ shiˍ hk'a dehꞈ nyi maˇ g'a ve yoˬ le. A yehˉ yehˉ g'aw k'ai leh hk'e te maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, taˇ na yaꞈ laˇ sheˍ le. Ngaˬ hui lehˬ le, henˇ jaw ve chaw maˇ heˆ mehˍ le. Shu hk'e le saˍ laˍ lonˉ maˇ heˆ mehˍ le. Shu hk'e le Liꞈ hpu maˇ henˇ jaw le. Chi htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu maˇ shiˍ ve hkawˇ htaꞈ lehˬ shu maˇ awˬ ve lehˬ maˇ na gaˇ ve chaw yoˬ le. Liꞈ hpu maˇ henˇ leh aˉ yaˇ maˇ cawˬ ve chaw tawˇ hkawˇ htaꞈ chaw maˇ awˬ ve lehˬ maˇ na yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, maˇ keh-oˬ le. Ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ Awˬ ha hpu biˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aw htaˇ biˆ laˇ kaꞈ chi htaˇ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Ngaˬ chi Liꞈ hpu kaꞈ, hk'aw htaˇ kaꞈ g'aw chehˇ ve kaꞈ maˇ heˆ, yawˇ biˆ laˇ ve htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hpeꞈ leh g'aw ve mehˍ le. Teˇ hkawˇ bvuhꞈ ve kaꞈ oˇ hk'e yoˬ le. Ngaˬ chi teˇ ceuˬ lehˬ, kanˉ kaꞈ naˍ ve yoˬ le ngaˬ kaꞈ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ liꞈ hkawˇ bvuhꞈ hpfuhˇ a ve maˇ jaˇ awˬ lawn le. Awˬ g'uiˬ k'oˆ maˇ daꞈ awˬ ve daꞈ pa taw leh liꞈ hkawˇ, oˇ, liꞈ k'oˆ daꞈ ve teˇ maˬ hk'aw k'awꞈ bvuhꞈ keu chehˇ ve htaꞈ pa taw le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ kanˉ ciˉ maˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ kaˍ liˇ k'o maˇ g'a te taˇ ve yoˬ le. Te mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ sheh k'ai chehˇ ve le. Awˬ kuˬ hk'aw teˇ haˉ le le sheh k'ai chehˇ ve mehˍ le ngaˬ kaꞈ. Puiˉ ve hpehꞈ ke, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha tcuh laˇ ve hk'e ngaˬ kaꞈ chi hk'e te leh sheh k'ai chehˇ ve yoˬ le. Awˬ kuˬ hk'aw bon lawˬ ve teˇ haˉ le le sheh k'ai chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui lehˬ nyi ma maˇ luˬ mehˍ le. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ kaꞈ chi nyiˇ g'aˇ, hk'aˬ nyiˇ g'aˇ taˆ la g'a kaꞈ chi nyiˇ g'aˇ teˇ geh oˇ hk'e te leh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ le. Maˇ sho cawˬ le, teˇ haˉ kaꞈ maˇ sho cawˬ mehˍ le. Teˇ haˉ le le bon lawˬ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ kuˬ hk'aw kaꞈ, chi htaꞈ pa taw leh, awˬ lawn k'o le G'uiˬsha ve cawˇ kaꞈ paˍ cawˇ kaꞈ ma k'oˆ ve, chi teˇ hkui lehˬ neˇ haiˬ kanˉ te jaˇ oˬ ve ceˇ k'oˆ ma haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, neˇ haiˬ kanˉ te jaˇ oˬ ve htaꞈ pa taw leh, hk'aw htaˇ kaꞈ bon lawˬ leh shaw chehˇ oˬ ceˇ le. Hk'aw htaˇ kaꞈ, teˇ nyi k'o teˇ nyi k'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ ve venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh le. Teˇ nyi k'o teˇ nyi caˇ yaꞈ dawˬ yaꞈ ve k'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ ve venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh, teˇ nyi le le teˇ hk'aˇ le le awˬ yanˇ maˇ ca leh bon lawˬ chehˇ-oˆ k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui lehˬ teˇ haˉ le le bon lawˬ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ ngaˬ hui tiˉ k'o nyi ma maˇ luˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw te k'ai chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha tcuh laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ te k'ai chehˇ ve yoˬ le. awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi ngaˬ Liꞈ hpu maˇ g'aw sheˍ htaˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chehˇ a piˇ shaˍ le. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ i shehˍ hpaˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ, yaˇ miˇ htaꞈ awˬ yanˇ awˬ naˍ liꞈ a hkawnˍ teˇ pawˆ k'awꞈ peꞈ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. A pa Yeˍsuˆ-oˬ, awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, A pa Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ ve Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ teˇ hpaˍ le, tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yaˇ miˇ maˇ shiˍ maˇ k'oˆ maˇ g'a yaw maˇ g'a ve yoˬ k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, yaˇ miˇ htaꞈ sheh k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ k'oˆ g'a yaw g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yaˇ miˇ yonˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ chawˇ awˬ paˆ yaˇ miˇ India chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a nyi ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yawˇ hui nyi ma co ha yehˬ miˉ hpaw piˇ, co ha naˍ paw hpaw piˇ, co ha mehˆ shiˍ hpaw piˇ, yawˇ hui yaˇ miˇ k'oˆ maˇ chi yaw maˇ chi ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, yawˇ hui hk'a dehꞈ na g'a leh, tcuhˉ kuiˬ hk'a dehꞈ na g'a leh, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˬ piˇ pa piˇ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yawˇ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh, uˉ peꞈ sheh k'ai piˇ sheˍ k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peꞈ leh sheh k'ai laˇ sheˍ k'oˆ leh, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw chehˇ a leh yaˇ miˇ bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Hk'a dehꞈ maˇ mawˬ daꞈ k'oˆ ma le. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu g'aw tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu teˇ geh g'aw nyi tuˬ, g'aw nyi leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 13, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 13, ka naˉ ehˉ 14 leh 15 yoˬ le. Ka naˉ ehˉ 14 leh 15 yoˬ. Tcuh kaˍ paˍ Iˉsaˍyaˆ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ yawˇ hui awˬ hk'aw lo biˇ la ve yoˬ ceˇ. Yawˇ k'oˆ ve, Nawˬ hui g'a kaˇ ve htawˇ na maˇ g'a ceˇ. Nawˬ hui g'a mawˬ ve htawˇ maˇ shiˍ ceˇ. 15, ka naˉ ehˉ 15, awˬ lawn k'o, yawˇ hui mehˆ shiˍ, yawˇ hui mehˆ shiˍ maˇ g'a mawˬ tuˬ, naˍ paw maˇ g'a kaˇ tuˬ, nyi ma hk'aw lo maˇ g'a shiˍ tuˬ, nyi ma maˇ g'a k'awꞈ pa leh, ngaˬ yawˇ hui htaꞈ, ngaˬ yawˇ hui htaꞈ maˇ g'a gu na-e tuˬ, chaw chi teˇ ceuˬ nyi ma heh leh, yawˇ hui mehˆ shiˍ meuꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ taˍ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Iˉsaˍyaˆ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi biˇ la ve yoˬ le. Chi teˇ hkui kaꞈ biˇ la peuˬ le. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Iˉsaˍyaˆ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi, chi teˇ hkui kaꞈ biˇ la peuˬ mehˍ le. Awˬ lawn k'o le, nawˬ hui g'a mawˬ, nawˬ hui g'a kaˇ ve hk'e, yawˇ hui kaˇ htawˇ maˇ na g'a ce le. Yawˇ hui na maˇ g'a ve yoˬ ce le. Yawˇ hui maˇ na g'a ve htaꞈ pa taw le, yawˇ hui yonˍ yaꞈ chehˇ ve yoˬ ce le. Mehˆ shiˍ mawˬ puiˉ paˍ, co ha mehˆ shiˍ hpawˇ mawˬ puiˉ paˍ, oˇ ve shaˉ mawˬ leh hteˇ lehˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ piˇ k'o, yawˇ hui maˇ mawˬ ve htaꞈ, yawˇ hui maˇ kaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui maˇ yonˍ ve yoˬ ce le. Awˬ lawn k'o le, nawˬ hui g'a mawˬ ve htawˇ maˇ shiˍ ce nyi. Nawˬ hui g'a mawˬ ve htawˇ maˇ shiˍ ve ce. A ma te maˇ shiˍ le k'o k'o, yawˇ hui nyi ma heh ve htaꞈ pa taw le. Shu, yawˇ hui nyi ma heh ve htaꞈ pa taw, mawˬ taˍ ve htawˇ maˇ shiˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ tcuh kaˍ ma chi teˇ hkui laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ k'o, co ha hpawˇ mehˆ shiˍ hk'a dehꞈ mawˬ chehˇ ve, hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ leh, miˬguiˬ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ, awˉ lawˉ peuˇ miˬguiˬ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ, mvuhˇmiˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve awˬ lawn, yawˇ hui g'a kaˇ leh g'a mawˬ leh, g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, miˬguiˬ chaw yaˇ chi awˬ maˇ yonˍ ve le. maˇ yonˍ ve lawˬ le. Neˇ haiˬ kaꞈ k'oˆ piˇ ve k'oˆ ve le, neˇ haiˬ kaꞈ te piˇ ve k'oˆ leh k'oˆ chehˇ ve cawˬ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui, chi teˇ hkui ceh tiˉ maˇ heˆ leh oˇ htaˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha, Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ leh, G'uiˬsha hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, chi teˇ hkui chaw hk'e le te chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, hk'a dehꞈ dawˇ nyi le. Hk'e te leh le, yawˇ hui ve, yawˇ hui mehˆ shiˍ maˇ g'a mawˬ tuˬ ceˇ, naˍ paw maˇ g'a kaˇ tuˬ, nyi ma hk'aw maˇ g'a shiˍ tuˬ ceˇ, nyi ma hk'aw maˇ g'a shiˍ tuˬ ceˇ, nyi ma maˇ k'awꞈ pa leh ceˇ, nyi ma heh ve htaꞈ pa taw leh yoˬ le. Nyi ma heh ve htaꞈ pa taw leh maˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Mawˬ kaꞈ maˇ shiˍ ve yoˬ. Kaˇ kaꞈ maˇ na g'a ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui lehˬ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Hk'a dehꞈ dawˇ nyi le. Oˇ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˆ iˍ ve, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˆ iˍ ve 2 maˬ ka naˆ 17 leh 18 awˬ hk'aw lo nyi le. G'uiˬsha k'oˆ ve le, awˬ leh miˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ ngaˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ g'uiˬ pawˍ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ taˍ ve maˇ kaˇ laˇ le. Nawˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ bon maˍ tuˬ yoˬ ceˇ k'oˆ ve, nawˬ hui ve chaw haˉ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ ha awˬ hk'aw lo g'a mawˬ tuˬ yoˬ ceˇ k'oˆ ve, nawˬ hui ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ htawˇ zuhꞈ maˆ mawˬ tuˬ yoˬ ceˇ k'oˆ ve, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu hk'aw biˇ la-oˬ ve mehˍ le. Chi hk'e te awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh le, ngaˬ ve awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ htaꞈ kaꞈ ngaˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ g'uiˬ pawˍ piˇ leh ceˇ, yawˇ hui htawˇ bon maˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ mehˍ le. Oˇ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˆ iˍ ve 2 maˬ leh ka naˆ ehˉ 17 leh 18 awˬ hk'aw lo hpeꞈ leh g'aw nyi le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ yonˍ ve k'o le, oˇ ve hk'aw nyi le, oˇ ve hk'aw nyi leh maˇ na g'a ve chaw lehˬ, yaꞈ k'oˆ maˇ g'a-oˬ le. Oˇ ve hk'aw nyi leh na g'a ve chaw lehˬ, Awˬ ha hpu nawˬ hui awˬ hk'aw lo hpeꞈ maˍ laˇ leh na g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, chi kaꞈ Maꞈhtehˍ liꞈ yoˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ iˍ ve 13 yoˬ le. Ka naˆ ehˉ 16 leh 17 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve le. Ka naˆ ehˉ 16 leh 17 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ceˇ, nawˬ hui ve mehˆ shiˍ g'a mawˬ leh nawˬ hui ve naˍ paw g'a kaˇ ve pa taw awˬ bon iˍ ve yoˬ ceˇ nyi. Nawˬ ngaˬ hui lehˬ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ g'a mawˬ taˍ ve chi, miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ hto maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, miˬguiˬ chaw yaˇ chi maˇ yonˍ law mehˍ le. Oˇ htaˇ teˇ ceuˬ hk'e le hpehꞈ ve law le. Oˇ htaˇ teˇ ceuˬ kaꞈ nyi le, Yeˍsuˆ hk'a dehꞈ hpeꞈ maˍ piˇ leh hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ lawn hk'a dehꞈ maˍ piˇ chehˇ kaꞈ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ le, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ, aˉ yaˇ iˍ paˍ teˇ hpaˍ le, Yeˍsuˆ htaꞈ kaꞈ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui kaꞈ Hpaˍriˍsehˇ liꞈ bvuhꞈ paˍ oˇ hk'e ve hk'a hk'e le ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ le. Chi hk'e cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ yehˇ leh Awˬ ha hpu hpeꞈ maˍ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui yawˇ k'oˆ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi lehˬ neˇ haiˬ geh laˬ ve k'oˆ k'o le, neˇ haiˬ kaꞈ te piˇ ve k'oˆ k'o, hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e kaꞈ k'oˆ ve cawˬ ve le. Liꞈ hpu maˇ heˆ heˆ k'oˆ ve chi neˇ haiˬ geh laˬ ve kaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Liꞈ hpu maˇ heˆ ve chaw lehˬ, hk'a dehꞈ yawˇ hui mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ mawˬ leh hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve htaꞈ pa taw yawˇ hui k'oˆ g'a ve yoˬ le. Maˇ heˆ k'o lehˬ, nawˬ ngaˬ hui kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ mawˬ maˇ shiˍ k'o k'oˆ g'a laˇ le. Ngaˬ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a le. Oˇ htaˇ teꞈ chiˉ maˇ shiˍ sheˍ htaˇ lehˬ, teꞈ chiˉ k'oˆ maˇ g'a le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ te mehˆ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a le. Bon lawˬ ve kaꞈ te maˇ g'a le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Yeˍsuˆ chi Saˍkehˇ hui teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve le. Maˇ heˆ, oˇ ve a ma le. Htoˉmaꞈ, Yeˍsuˆ Htoˉmaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve le. Nawˬ hui maˇ g'a mawˬ, maˇ mawˬ leh yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, daꞈ jaˇ ve yoˬ ceˇ le. Nawˬ hui maˇ g'a mawˬ leh yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ ceˇ. Mawˬ leh yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, hk'e ceh caꞈ maˇ heˆ lawˬ le. Yawˇ hk'e k'oˆ leh Htoˉmaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yeˍsuˆ Liꞈ hpu hk'aw cawˬ taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw nawˬ ngaˬ hui kaꞈ le, nawˬ ngaˬ hui teˇ k'o maˇ mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ k'o maˇ mawˬ ve htawˇ, shu mawˬ taˍ ve k'oˆ maˍ laˇ ve k'o, ngaˬ hui kaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ cawˇ ve yoˬ le. G'a na yuˬ leh g'a te cawˇ ve yoˬ, maˇ heˆ laˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, a mawˬ teˇ nyi k'o, Hpaˍriˍsehˇ leh Saˍduˆkehˇ leh liꞈ bvuhꞈ paˍ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ hk'e le k'ai la piˇ-a mehˍ le. Teˇ nyi k'o, Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ lo, Ngaˬ kaꞈ nawˬ ve awˬ meh htaꞈ pawˇ leh, neˇ htaꞈ chiˇ htaꞈ kaꞈ g'a k'oˍ ve, chaw naˬ chaw gawˬ htaꞈ kaꞈ gu na-e ve k'oˆ leh, oˇ hk'e k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ laˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ mehˍ le. Hk'a dehꞈ dawˇ nyi loˬ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. Chi teˇ hkui lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ ha hpu iˍ pawˍ piˇ leh, Awˬ ha hpu co ha mehˆ shiˍ hpaw maˍ piˇ ve chaw kaꞈ cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ ha hpu naˍ paw hk'aw tawˇ yaw ke piˇ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Nyi ma hk'aw biˆ piˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Yaˇ miˇ awˬ to kaꞈ naˍ paw hk'aw tawˇ yaw ve tiˉ k'o maˇ kaˇ le. Mehˆ shiˍ maˇ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma hk'aw biˆ laˇ ve cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Nyi ma hk'aw biˆ laˇ k'o nawˬ, yaˇ miˇ nawˬ Liꞈ hpu chi teˇ tawn g'aw leh awˬ g'aˇ piˇ k'oˆ k'o, ngaˬ nyi ma hk'aw biˆ laˇ k'o ngaˬ chi tu leh te ve mehˍ le. Yaˇ miˇ nawˬ yaꞈ nyi liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ bawˬ k'oˆ k'o, liꞈ hkawˇ chi ve ngaˬ nyi ma hk'aw biˆ laˇ k'o, ngaˬ uˉ naˍ lehˆ hk'aw laˬ laˇ k'o ngaˬ te ve mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, oˇ hk'e maˇ heˆ k'o ngaˬ hui ca g'uˇ te leh ca te maˇ g'a mehˍ le. Liꞈ hkawˇ teˇ maˬ ca dawˇ leh ca bawˬ maˇ g'a. Awˬ ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu henˇ ve maˇ heˆ, liꞈ shiˍ jaˇ ve maˇ heˆ law le. Liꞈ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui te maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw Awˬ ha hpu maˇ hpeuꞈ maˍ laˇ k'o ngaˬ hui te maˇ g'a mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. Chi awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh le, Ka naˆ ehˉ 17 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve ceˇ, nawˬ hui g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ, hteˇ ve cawˇ ve chaw laiˉ g'aˇ mawˬ gaˇ ve htawˇ maˇ g'a mawˬ ceˇ. Nawˬ hui kaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ, kaˇ ve teˇ hpaˍ yawˇ hui kaˇ gaˇ ve htawˇ maˇ g'a kaˇ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ dawˇ nyi loˬ mehˍ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ gaˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui lehˬ, Awˬ ha hpu yawˇ hpeꞈ maˍ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ mawˬ ve yoˬ le. Awˬ ha hpu hpeꞈ maˍ piˇ ve chi teˇ hkui co ha mehˆ shiˍ mawˬ chehˇ ve chaw laiˉ g'aˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi htaꞈ pa taw leh, oˇ ve teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ ve k'o, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ kaꞈ hk'a cawˇ cawˇ chehˇ ve yoˬ le. Yawˇ hui k'oˆ maˍ laˇ k'o, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ kaꞈ cawˇ chehˇ ve yoˬ le. A suhˉ htaˇ le, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ kaꞈ k'oˆ laˇ ve le, chi hkawꞈ lehˬ mvuhˇ cha chiˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chiˇ haw jaˇ chiˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chaw kaꞈ suh jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ nyi le. Chi hkawꞈ mvuhˇ cha g'a cha laˇ k'o mvuhˇ cha chiˇ jaˇ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ g'a laˬ laˇ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ hk'oˆ kaꞈ le, hpiˆ hkawꞈ tawˆ la ve maˇ k'oˆ, tiˉ tawˆ hk'aw tawˆ la ve maˇ k'oˆ le, chaw suh leh chaw tuˍ ve kaꞈ tawˆ la maˇ jaˇ le. A laˬ hk'e maˇ awˬ lehˬ, chaw suh chaw tuˍ ve htaꞈ ceh tiˉ tawˆ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e kaꞈ, hpiˆ hkawꞈ maˇ loˍ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ htiꞈ suh chehˇ ve yoˬ, g'aˇ htiꞈ tuˍ chehˇ ve yoˬ le. Mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kuiˬ yaˇ kaꞈ g'aˇ htiꞈ suh leh g'aˇ htiꞈ toˉ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui maˇ mawˬ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, a suhˉ htaˇ ngaˬ hui tcuh kaˍ paˍ tcuh kaˍ maˇ k'oˆ, tcuh kaˍ paˍ k'oˆ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ biˇ la chehˇ lawˬ le. Chi hkawꞈ lehˬ mvuhˇ miˬ chi awˬ hk'aw lo chi hk'e te pa haˉ cawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ tawˆ la chehˇ ve lawˬ le. Yawˇ k'oˆ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi-oˬ le, yawˇ mawˬ taˍ ve, mawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui htaꞈ hpeꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, hpehꞈ la chehˇ lawˬ k'oˆ ma le. Ngaˬ hui kaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi leh g'a chaꞈ nyi chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui kaꞈ k'oˆ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, nyi le, G'uiˬsha ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ leh ceˇ, hteˇ ve cawˇ ve chaw laiˉ g'aˇ mawˬ gaˇ ve htawˇ maˇ g'a mawˬ ceˇ, kaˇ gaˇ ve htawˇ maˇ g'a kaˇ ceˇ. Yawˇ hui cuˇ yiˍ cawˬ paˍ le, saˍ laˍ lonˉ dawˇ teˇ lonˉ awˬ paˍ teˇ hpaˍ liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ mawˬ gaˇ ve htawˇ, yawˇ hui awˬ hk'aw lo maˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw, chi hk'e ve teꞈ chiˉ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ piˇ ve k'o, yawˇ hui maˇ yonˍ le, maˇ na g'a le. Oˇ htaˇ teˇ ceuˬ ve hk'e le hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui teˇ ceuˬ kaꞈ le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh le, liꞈ hpu shiˍ paˍ le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ kaꞈ le, nyi le, yawˇ hui kaˇ gaˇ ve htawˇ maˇ g'a kaˇ le. Yawˇ hui maˇ g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui maˇ yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ le, nawˬ ngaˬ hui kaꞈ le chi teˇ hkui lehˬ, Awˬ ha hpu ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpawˇ leh le, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu lawˬ yuˬ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo maˇ mawˬ kaꞈ, co ha mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo maˇ mawˬ kaꞈ, naˍ paw awˬ hk'aw lo kaˇ tcuh laˇ tuˬ yoˬ, tawˇ yaw laˇ tuˬ yoˬ le. Naˍ paw awˬ hk'aw lo tawˇ maˇ yaw laˇ kaꞈ, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo piˇ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ le. Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ ve yoˬ mehˍ le. Chi ve htaꞈ nawˬ hui taˇ leˇ sheˍ le. Nawˬ hui mawˬ gaˇ hpuˇ gaˇ ve k'o, nawˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hpu piˇ kehˬ piˇ le. Nehˬ maˇ nyi ma awˬ hk'aw lo hpu ve kehˬ ve nyi ma cawˬ lo k'o, Awˬ ha hpu kanˉ te g'a ve yoˬ le. Nehˬ maˇ cuˇ yiˍ hk'aˬ hk'e taw cawˬ kaꞈ, nehˬ maˇ nyi ma awˬ hk'aw lo hpu ve kehˬ ve nyi ma maˇ cawˬ leh, ha pehˇ ve nyi ma maˇ cawˬ, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve nyi ma maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ le, Awˬ ha hpu kanˉ te gaˇ kaꞈ te maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ nehˬ maˇ nyi ma awˬ hk'aw lo hpu ve kehˬ ve nyi ma cawˬ la piˇ tuˬ htaꞈ loˍ ve yoˬ le. Nyi ma awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le taˇ leˇ sheˍ le. Nawˬ hui kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu tawˇ yaw laˇ ve htaꞈ g'a kaˇ gaˇ ve k'o le, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu hpeꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ gaˇ ve k'o, nawˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpawˇ leh le, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ hk'a dehꞈ lawˬ yuˬ le. Nawˬ hui hkui tcuhˉ teh leh bon hk'a dehꞈ lawˬ leh hk'a dehꞈ lawˬ yuˬ le. Awˬ ha hpu nawˬ hui awˬ hk'aw chehˇ k'o, hpeꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le, g'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ shiˍ saiˉ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ nyi yaˇ miˇ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a na leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ co co cawˬ la piˇ-oˆ, co co gaˬ la piˇ-oˆ k'oˆ leh, awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. A menˬ.